Kadokave hamren abirta kelang abang pu do-an aphan sitame neli ahin pen kardom pajirlo, kardom. Neli men Thale Rongpiring Ingti lapen neli rong ke dak Morintu, Chinthong constituency. Lapen non neli, non kedo adim abang ke ladak ke Longdoboi weekly market mate mithi rui pen kecho boyar nangsi dolo. Lapen neli dak kevang abang ke rat atum non MP election sitame kebok bomlo. Labangso MP election along rat atum komat party aphansi ning kachethe ma, komat party aphansi aning kachingsam ma, laso aphuthak neli alanglitum aning alam kachiniji aphansi neli labangso adim along vanglo lapen alanglitum aphan komat party aphansi alanglitum ador keso vote kepiji ma, lasi neli alanglitum aphansi arjupon thuiko. Neli Sarsing Ingti, neli rong Laram, neli dak Longdoboi Chinthong bojar neli bi abepari si choklembo. Bi kejordon si choklem iklo. Kalang. Tangte nangliphan nangkarju abang MP election sitame nangtebok-ik henlo. Lasi MP election along nangli komat party aphansi nangli ador keso nai vote pidun ikpo? Lake neli mathadam pulote anuttin aparty ta aphan ta sorsa sehe mesen, puvoiphit sitame non pilongri apharman ilitum nangchesong pibom Sarja Alangtong Ingti Kathar keng pen kedam ta chesong bom, puvoiphit sitame neli ahin pen ta epakvet ahut sitame alangliphan cherap unji pusi mathalo. Menthan bachin jate ke hai. Neli address ke Patumuka, neli men ke Rasing Hanse neli la. Nangli komat aparty aphansi nangli ning chethelo? Party abang neli ke non ta BJP sorkar si dobom party. Kedo ke la atum ke asap se baka basai longle pu tangte ingjir pita hem kosili kesung kurung jani si neli ruling sorkar mate BJP sorkar aphansi ning chethebom, masi asonsi osomar ta chorapdun bom. Saksa sok sai jai punon banang rabo e pusitame ning chethedun hedi. BJP friendly pen ta mera beda asonsi ning rong masi dudunlo. Tangte non kevangji MP election kilik ahut abang ke BJP aticket pen abang, BJP asong pen abang ke kehai Amarsing Tisso aphansi chotoidunlo. Tangte nangli alangliphan rat aphan haidetlo pulote ko-an sai klempon thekpon longji nangli ahin pen? To laso abang neliphan chinidam o-e athe neli political ruling party dokok pu along neli political dunpik abang ta kali. Athe lahai lahai ke an abang ke klem ko-an an neli chinidun o-e. Tame neli ning kachethedam abang badri longlok pu tame kelong aphan ke hai asonte pu ning rong pat. Ba haidet pu ta rat akam keklem pining lalo. Mane kedamtang ta theklong-o. Bang atum ke ne ticket long tangte angton akam klempipo pupo. Ha kelonglok ahut abang ke keklem pisi o. Lason atum dopik, ba keklem atum ta do do he. To lason abang neli methang pen ta neli kroi ingtung te lasi. Longlok pu tangte rat aphan keklem pining pu abang si neli ning thedunlo ba hiri neli pidunlo. Lason alam thechotlo. Tangte akhai Amarsing Tisso alangli ke Land and Revenue EM sitame khi-etlo. Alangli Land and Revenue EM klembom ahut Karbi Anglong arat aphan ko-an sai klempi thekpon long nangli? Laso abang ke keklempi, keklempi bomlo seta klem ke ko-an ma keklem si neli man neliphan ta dudun uder mati di. Neli ahut chethan akon neli rong alisi dochot apotsi pan chinidun ade apotsi an than tekeng ke thi solama ke hok. An pachin thade ke hai? Neli men ke Ronsing Ingti, neli rong ke Patumuka. Tangte non Karbi Anglong Autonomous Council mane la MP kilik sitame nangtebok-ik bomlo. Tangte nangli komat party aphansi nangli ning chethelo? Neli kelangdamlo pulo tangte kutei hul Karbi Anglong aphan. Langdamlo. Khei dhorom. Ilitum Silutrap ahavar langdamlo pulo tangte ilitum ke National Party ke ilitum aphan ikelang komri. Ruling abang aling seta. Lasi neli kachini ateng te ilitum ajat a-party le do seta regional le hailo pulo tangte ilitum Karbi akhei rengdok rengni, khei jutang jubat hi, la hima lapen border alam anta ilitum success unji. Neli kachinidam ateng te lahelo. Lasi kadokave ta ilitum lasi lang nangpo je regional aphansi. Regional. MP kilik along seta. Pu abang neli ke. Tangte nangli regional party pulote non kangtangkring asong pu kethek damlong abang ke APHLC henlo. Tangte nangli labangso party aphan tong nangli ning kachethe ma? Neli regional aphan te ning doklo. Lanchok. Regional aphan te ning doklo. Ning doklo. Tangte Karbi Anglong Autonomous Council pen abangke ruling party atum abangke akehai Amarsing Tisso alangliphansi pathik-iklo. Tangte nangli la Amarsing Tisso alangli Kedamtang Land and Revenue ahut EM kibom ahut rat aphan ko-an sai klempi theklong nangli ahin pen? Keklem ke klemkle neli pudamde. Har ke. Keklem ta klempi. Abangphutin ta klempi sitame ahut pen ahut la ilitum aphan khei ajoine ilitum kengkam kebar nangji aphan abang nangkhang chek titi. Angsong kelidunji abang aphan sakuri punoi, bakuri punoi, kapathu punoi, kelung kekan ajeng punoi, ilitum angsong kelidunji aphan abang alangtum abang nangkeponji aphan aning hanghedet titi. Neli kachini ke lahelo. Tangte nangli non kevangji MP election abang nangli abang ke regional party aphansi vote pivek po ke? Support lo neli ke. Ta chaila. Neli men Kareng Rongpi. Nangli rong ke ante? Lekhe rong. Lasi non nangkeleji election, MP election ta nanglelo mati. Lasi komat party aphan lo nangli ning kachethe dam lapen komat party aphansi jong-ikpo? Neliphan ke neli ke abang nangkanghon abang aling lo. Tangte Karbi Anglong Autonomous Council mate ruling party pen abang ke akehai Amarsing Tisso aphansi ticket pilo. Alangphansi chotoi unpo. Tangte nanglitum Amarsing Tisso aphan thek-ik longlo ma? Theklongle lang neli ke. Theklongle lang ma? Tangte nangli kachini le komat aphansi nangli ador keso vote pi-ikpo? Chinine-detlo matha BJP ma, APHLC ma, mate Congress ma? Chinine-detlo matha bom na. Limen chethan-ik det hate. Oh, kardom. Neli men ke Longkiram Singnar. Arong abang ke? Arong ke neli ke dak Borpathar. Borong. Labang ke APHLC ticket lo. Angtong J.I. Kathar ticket lo. Or dai ta jisong bom lo. Lasi atum mata ngon nangkokpo. Lang nangkokpo, lasi cherap chitu nangpo. Ta cholo. Ya, thate. Neli men ke Chamrian si, kedo ke Rongjangphong. Ke Rongjangphong di. Tangte non MP election ke nangtebok-ik bomlo, lasi nangli komat a-party aphansi non ador keso vote nangli chipi-ikpo? Ke haso nelitum along ke lasonsi chingvai le he. Koson ma la rat aphan kachari thek lapen Karbi Anglong Autonomous State kehang alongsi kadokave ta ilitum cherap un thek nangpo. Athema methang akhei methang longri jongsi chelonglo pulote asaso ke duta kareng me dopo mati. Pen bang akhei te nangtongnelo. Lasi neli ahin bang nangkelak ponchon lo. Lasi ilitum kacherap nangji abang ke Karbi Anglong arat kebi kechi sar-eng sar pen tongne di. Ilitum la komat ma Autonomous State apharman pen nangte itum cherap un thek nangpo. Nangchon lo. To aphrangsi nangli men chethan-ik det hate. Neli men ke Kemekring Titi. Nangli dak arong asor lo kadi? Dak arong asor lo. Arong amen ke chethan-ik det. Hetsena. Longlebui Hetsena arong asor. Longlebui Hetsena. Tangte nangli non MP election kilik ta nangtebok-ik bomlo, lasi komat a-party aphansi nangli ador keso nai a-vote kepi-ikpo? Neli ke non ako ke sorkar dolongsi dobom lapu BJP aphan nangkokpo, neli ke hakai pen chekelal. To aphrangsi nangli men chethan-ik det hate. Neli men ke Khorsing Tokbi. Alam abang lapu helo, nangli non MP election nangkele podokdoklo, lasi nangli ador keso nai a-vote komat aphan, komat abangphu aphansi nangli pi-ikpo? Lapen komat party aphan? La lalo neli abang ke, neli kedok nai abang ke neli ke, la APHLC J.I. Kathar aphansi neli ke political vote abang ke neli aphansi pidun longpo. Ko-an nangning kachethe do, lapen kopi apotsi nang J.I. Kathar aphan ador keso nai a-vote kepiji pu nangli? Labang ke neli abang ning chethe abang ke mane la Sar J.I. Kathar abang ke, labang ke Karbi Anglong lapen longri apharman, khei apharman, lapen kecheso atum aphan voterless lapen kecheso aphan dak Karbi Anglong pen ketungji aphan nang Sar J.I. Kathar abang laso abang keklemji pa angthin do masi neli. Neli men Babu Hanse. Nangli rong ke? Neli rong Ronghampur, Rongpara. Oh. Tangte nangli non election la MP election ke nangtebok-ik bomlo, lasi nangli komat aphansi nangli ador keso nai a-vote kepi-ikpo? Neli kepiji puthek hete lo. Neli puthek the na. Situation lang bom na. Kedamtang apor sitame ruling party sitame dak charilo. Lapen kaprek kaprek sitame dak Karbi Anglong along charilo. MP sitame dunlo. Tangte ladak alanglitum kedamtang apor sitame rat akemang abang pachunchedet. Laso aputhak nangli than pachun the. Kalang. La ningkan pho aphrang ke la MP Horen Sing Bey alangli klembom seta yat asai ta alangli ta ave ke ave he. Keklem amo theklongle. Puvoiphit sitame non Amarsing Tisso pusi alangli ticket long pusi arjulong sitame lason le na pusi kaphere lagi. Alam abang ke. Tangte nanglitum aphrangsi nangli men than pachini hate. Neli men Rupsing Kro. Nangli kopi asai si non klem-ikbomlo than pachini. Neli thang sai klem ke lapusi dobom he. Non. Tangte nangli kevangji MP election sitame nangtebok-ikbomlo. Tangte nangli komat party aphansi nangli ning kachethe pen nangli ador keso vote kepi-ikpo? Neli ning kachethe ke ilitum dak akehai Sar J I Kathar aphansi neli ning chethe lapen vote non MP election aphansi vote pipo. Neli alangliphan ning chethepik lapen non West East Dima Hasao alangli la district kethom apharman ke alanglisi arjapdunpo. Lapen neli ta laphansi vote pipo pusi neli pudam. Si nangli men lapen nangli kedo adim than pachini hate. Kardom, neli men ke Sar Dhonicharan Kramsa, neli hem ke West Karbi Anglong, Satgaon along. Tangte sir, nanglitum non la MP kilik sitame nangtebok-ik-etlo. Nangli, nanglitum komat aparty aphansi nangli ning chethelo? MP komat. Party ning chethe pu abang ke lake nelitum non la ilitum la Karbi Anglong non kacharibom BJP atum aparty si non mane charibom mebom, alanglitum kacharipon mane mesen asonsi thekponlong, lasi la alanglitum aphansi nelitum non ephrang MP kilik along ta alanglitum aphansi nelitum ning thek. Ti nangli men than pachini hate. Neli men Rupson Kro. Nangli non kopi asai si klem-ikbomlo? Chu kangtebok asai klembom. Chu kangtebok si dak choklembom dei. Tangte nangli MP kilik sitame nangtebok-etlo. Lasi nangli komat aparty aphansi nangli ning kachethelo? Neli non mare la APHLC aphansi ning chethe. Latum aphansi vote pipo pulo. Kopi aning kachethe pensi alanglitum aphan nangli ador keso nai vote kepi-ikji pu matha-iklo? Pu-an alam abang ke than pachini dam are te mane la ning kangsamlo la non kedamtang ta ladak akam ta klemdet asonsi theklong apot la Chariali along la Phelangpi along akam ta latumsi pachun ason damdetlo apot lasi ladak pensi ning chethedun latum aphansi pipo pulo. To, aphrangsi nangli men chethan-ik tete. Pen nangli rong. Neli men abang ke Longsing Bey, neli rong abang ke Arnam Sarlang. Tangte nangli non nangkeleji MP election ta nangtebok-ikbomlo lasi komat aparty aphansi nangli ning kachethe lapen ador keso nai avote nangli kepi ko? Non mate sorkar aling si charibom lak ma ta pu natu si iji pusi ning hang na non mate candidate abang si lar ta sonte pajar abang lo. Candidate ke alangli non abang ke ruling party atum abang ke alangli Amarsing Tisso aphansi pilo. Lasi nangli alangliphan tong vote pi-ikpo pulo ma? La candidate tu si lapu ke, si ning matha, candidate abang ke. Kardom, neli men Longpi Teron. Neli rong Arong Jangphong. Tangte non kevangji MP election Karbi Anglong Autonomous Council pen akehai Amarsing Tisso aphansi chotoidunlo. Tangte nanglitum Amarsing Tisso aphan theklong-iklo ma? Theklonglo, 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 pa theklonglo pu meeting lo ka. Tangte alangli Land and Revenue EM kibom ahut Karbi Anglong arat aphan ko-an klempi, sai klempi nanglitum chinidun? Keme abat aphan ke klem klemlo, the la-an pen ta chinidun ta thekdet lang ho. Keme akam nangklem nangklempilo he. Lasi non ta alang abat sai kelonglo. Lapen chobor-idun nangpo, rat atum ta. Tangte nanglitum kevangji MP election kilik ahut alanglitum aphan tong nanglitum avote ador keso piji pu tong kamatha ma? Mate kaprek aparty aphansi nanglitum kepiji pu matha? Oi, pusi matha nangpo, elongri rat amun aphan le chomatha thete, kaprek aphan le matha. Hai lo, pu lahai ne, hin pen abang ke. Tangte nanglitum, nangli abang ke la MP kilik ahut abang ke Amarsing Tisso alongsi cherapponpo pusi mathalo ma? Oi, pusi mathalo, cherapponpo. Kadokave rat atum ta cherapdun nangpo. Ta. To, aphrangsi nangli men than pachini tha lapen nangkedo adim. Neli men ke Rasing Lekthe, neli hem ke Janu Langteng Lekthe arong. Neli bojar si vang, bojar an chukuri. Bojar si vang di. Bojar. Tangte non neli nangliphan karjuji abang ke, Kevangji arni sitame MP election sitame nangtebok-ik bomlo. MP election aphu nangli komat a-party aphansi nangli ador keso nai vote pi-ikpo? Neli kepiji ke akehai J I Kathar sir aphan, APHLC. Kopi aning kachethe apotsi nang alangliphan ka vote pijipo kamatha-iklo? Alangliphan vote kepiji ke rat aphan kamatha, lapen kachinghon thek apotsi neli vote abang kepi-ikdetpo.